Jam e kisiyee wonu e mon, jamaa suɓiiɓe kumpital fii humpitagol. Men salminii on, men jarnii on nokku kala ka hikkorɗon e nder aduna on, hiɗon jentoo men. Meɗen weltanii on, weltori on ko suɓiɗon kumpital fii humpitagol. Wano no woowiri non ko fewndo saa'i ɗoo, tindeten men watta e sookeeje mon kumpite ɗe men suɓi, men sii, men seɗi, men senndindiri e nder ñallal ngal. Hannde kadi en fuɗɗoray hunorɗe ɗen. Ko adii adii kon, CRIEF o woni ko waɗi kondannde maɓɓe arannde nden. Ko hombo woni ko kondaa? Ko duuɓi jelu woni ko kondaa? E ko sabu honɗum woni ko kondiraa? Men watta e ɗum e sookeeje mum. Si en iwrii ɗon, battane o mettu ɓernde ko FNDC on saatini ñannde 28 lewru juillet wonɗum e arde ɗoo. Parquet on Conakry woni dow ko ɓe lappi ka taabal, ɓe holli si tawii bonondaaji woni ko yaltiti e mum, ɓe fawa e dow yagginanɗe noddituɓe on mettu ɓernde ɗon. Ɗum kadi wonay ko men humpiti on ɗum ka kumpital ɗoo. Si en iwrii ɗon, en yewtiroy e hella Jonfoto, tun ko jum markun duuɓi 9 woni ko yooli e ngol caangol Dombelowal. Ko honno kadi ɗum feƴƴiri? Men humpitay on ɗum ka kumpital ɗoo. Jamaa jentiiɓe men, ko hunorɗe ɗen ni hen tinde jooni firten fensiten. Kumpital. Jamaa jentiiɓe kumpital, newnanee lan mi salmintin on e innde kippu kumpital on fow, hen hunori, hen adoray CRIEF on e maanaa ndu salndu heyɗintinaandu fii yaggingol haa hewti e tuttingol ñaamuɓe jawle hawtaaɗe, woni ko ɓe waɗi kondannde maɓɓe arannde nden. Ɗum non ko e nde tenere 25 lewru juillet 2022. Haray non salndu heyɗintinaandu ndun ka tata ko larme ciwliiɓe laamu ngu woni ko heyɗintini ndun suudu ñaawirndu ɗoo woni ko fawi goɗɗo duuɓi 10 kaso, hay si tawii on ɗon o alaa ɗoo fewndo ka san fewndiiɗo. Ɗum non ko o directeur administratif des affaires financières, masiraaɗo DAF ka Cour constitutionnelle. Haray non on hino maake Sidiki Silla ka tata kadi mandat d'arrêt woni ko waɗaa e hoore makko. E maanaa kala ka o yi'aa ko yo o nannge. On non himo tuumiraa murtingol jawle hawtaaɗe heɓirgol jawle e hoore no haaniraa e yiltindirgol dow jawle e hoore no sariya on newniraa. Ko ɗum waɗi si tawii sariya on fawi mo nde kondannde ɗoo, hen anndintinay non juge on ka CRIEF ɗon, ɗum ko Francis Kova Zoumanigui, wonno kadi ko o kondi Sidiki Silla ɗon yoɓugol miliyaara 25 e ko fawi e ko fewti fii bonnere fawaande e hoore makko nden. O hattal ɗon non kadi, o fawno mo kadi yoɓugol dow alamaani miliyaara 50 ko fewti bonnereeji fawaaɗi e hoore makko ɗin fow. Fewndo non ka saa'i on fewndii ɗoo, haray suudu ñaawirndu ndun woni ko yamiri piiji ko o mari Conakry kon fow, ko fewti cuuɗi e ko nannditata, haray ɗum ɗoo yo laamu ngun faw juuɗe e mum. Kumpital. Si en iwrii ɗon, hen yewtay fii o manifestation mo FNDC on saatini ñannde 28 lewru juillet wonɗum e arde ɗoo, ɓawto ɗoo ko ɓe waɗi ɓataaji ɓe fewtini ɗum kominji ɗin ka saare Conakry, haray commune Matoto mo Mamadou Ba Tosa Camara ardi on, woni ko bugiti ɗon ndun ɓataakuru ndu ɓe fewtini ɓe ɗon. Kamɓe ɓe holli ɓe newna on mettu ɓernde ko FNDC on saatini waɗugol ɗon. Ko honɗum non ɓe holli haɗi ɓe newna? Ko ko tawata kon haray CNRD on ɗoo hino toŋi yo mettu ɓerndeeji waɗe ka leydi Lagine fewndo ka saa'i on fewndiiɗo. Kumpital. He lutta e fayntin ko yewtugol ko fewti fii FNDC, wano no hollirɗen non ka hunorɗe, parquet général on woni dow ko ngoɗɗi taabal ngal, ɓe holli si tawii dow bonondaaji woni ko yaltiti on mettu ɓernde mo FNDC on saatini, haray noddutuɓe on mettu ɓernde haa hewti e yaltuɓe waɗugol mettu ɓernde on fow wonay ko yegginanɗe fawa e hoore maɓɓe. Haray non ko ɓe weeɓiti ɗum ko e nde talaataare 26 lewru juillet 2022 ɗoo tigi. Ɓe holli ɓaytima fewndo ka saa'i on fewndii ɗoo waɗugol mettu ɓerndeeji ɗin. Ɗum ɗon hino toŋa si tawii non goɗɗo jumpi on sariya ɗon o waɗi mettu ɓernde, haray dow si tawii bonnereeji woni ko yaltiti ɗon, wonata ko ɓe yaafani on tigi. Haray cuuɗi ñaawirɗi ɗi mburaadu ndun fewti ɓen fow woni ko ɓen ɗon dow humpita yo ɓe hebbilo. Si tawii bonnereeji waɗi tun yo ɓe fokkintin haray wullitanɗe haa hewti e ñaawooje e hoore noddituɓe ɗin mettu ɓerndeeji toŋŋaaɗi ɗon e wi'i maɓɓe. E jurol gootol ngol non kadi ɓe dartantooɓe nde mojobere FNDC gila e nde saare Paris ka leydi France, kamɓe kadi dow woni ko ɓe hewtini konngol maɓɓe Haut Commissaire des Nations Unies on aux droits de l'homme on e maana ndu salndu ONU ƴellitanii ndu fii ko haanani bano Aadama, ɗum non ko Michelle Bachelet haa hewti e procureur on ka Cour pénale internationale masiraaɗum ɗum CPI, ɗum ko Karima Khan. Ɓe holli fewndo ka saa'a on fewndiiɗo ɗo, haray ka leydi Lagine ko haanani banu Aadama hino jumpeede, cuuɗi ñaawirɗi ɗin hino waɗa aala laamiiɓe ɓen fii hulɓingol haa hewti e umbugol hundukooji jokkuɓe muraaɗi politik haa hewti e société civile e nanngirgol yimɓe no haanira, tentinii non ɓe tawaaɓe e nde mojobere FNDC. Haray ɗo ko ɗum woni ko weeɓiti o e wi'eteeɗo Maître William Bourdon e Maître Vincent gila ka ɓe jooɗii e ndii leydi Paris. Haray non nde yewtere maɓɓe ɗo woni ko weeɓita tata kon ko saa'iiji seeɗa woni ko heddii e oo mettu ɓernde mo FNDC on saatini, ɗum ko ñande 28 lewru juillet wonɗum e arde ɗo. Kumpital. Sen iwri ɗon he yewte ko fewti Kasori Fofana, ɓawto laabiiji buy ko o salanegol acciteede e maana jonnitegol dow hoore mum kenenten, dartantooɓe mo ɓen e maana avocaaɓe ɓe woni ɗo, kamɓe kadi ko ɓe hewtini wullitande ka Cour suprême, hiɓe duki, hiɓe feli no CRIEF on woni waɗirde golleeji mum ɗin. E wi'i maɓɓe kamɓe ɗin golleeji ɗon hino lunndi sariya. Haray non ko ɓe weeɓiti ɗum ko e communiqué e nde talaataare 26 lewru juillet 2022 ɗo tigi. Ɓe holli fewndo ka saa'i fewndii ɗo Kasori no jogiraa non ko e hoore no haanira, hiɓe lannditi yo on ɗon accite ɗo to kenenten haa ñaawoore makko fewndito, ɓayti ma seede hay huunde alaa ko on ɗon jogore. Kumpital. Yewten ko fewti fii ñaawooje ɗen ko sonnaajo maaketeeɗo Faatumata Bari yumma fayɓe tato woni ko ñaawoore mum waɗaa nder tenere 25 lewru juillet 2022 ka suudu ñaawirndu Dixinn. On non hino tuumiraa huuɓingol lajala moodi makko. Ka o hewtinaa non ka leggal wonno ko o qirritiiɗo tooñe fawaaɗe e hoore makko ɗen. O holli ko kanko tigi faggitanii muraadu ndu o tooñiraa ndun, kono wanaa e hoore makko, kono wanaa e hoore anniye makko o waɗiri ndun muraadu ɗon. Ɓawto non yewtereeji ɗin wonno ko o fawaa duuɓi 3 kaso. Fii non artugol e taarika on, haray ndun muraadu ndu o tuumiraa ɗoo ko waɗi ko ñande 14 lewru novembre 2019, woni ko Faatumata Bari ƴetti undugal, o tawi moodi makko wi'eteeɗo Baylo Bari hino ɗaanii, o lappiri on ngal undugal haa lajal on huuɓi. Wonno non kanko ko heñña e joge ñande 20 lewru décembre 2019, o hewtiniraa ka kaso mawngo Conakry. Ɓawto non o wonugol ton ko ɓadii duuɓi 3, haray ñaawoore makko nde woni ko waɗaa, e kadi woni ko ñaawayɓe ɓen lannditii ɗoo yo mo konde duuɓi 3 kaso. Ko fewti fayti ñaawooje ɗen ko wi'eteeɗo kadi Mohammed Silla woni ko hewtinaa ka yeeso leggal ka suudu ñaawirdu Mafanko. Onon kadi himo tuumiraa doolugol jiwunkun duuɓi mun towa. Ɓay non o hewtinaama ka leggal tuumiraaɗo muraadu ndun, wonno ko qirriti haray o yiidi e kun jiwunɗo mbaldi, haa kun jiwunɗo on woni ko kun ƴetti reedu. Kono non o doola on ko e haldigal maɓɓe woni ko ɗun ɗon waɗi. O sifii kanko e oo jiwo wi'eteeɗo Bintu Raabi Silla, hiɓe njaatondiri ko tawata ɗun ɓanni duuɓi 4 e ɓeynguure jiwon kun kadi fow fayda hino anndidi ɓe. Ko ɓawto non kun jiwun ƴettugol reedu woni ko mawɓe jiwun kun raɗii mo, o mooɓi o yaari ka makko kanko suka on. Jiwun kun non wonno ko holli mo yo o ƴettu goro, o naɓa ka mawɓe makko ɓen fii yo ɓe waawu jommbindirde. Ka o naɓata ɗen gorooje ɗon, e wi'i makko woni ko teddapa ɗen heññi mo e joge. Ɓawto non yewtereeji ɗi wonno ko dartantooɗo sagata on holli yo kiliyaaniijo makko on accite ɓayti ma tuume fii wonaali ko tabiti e hoore makko. Kono e nder ɗun ministère public on ɗoo wonno ko holli haray oo suka ɗoo bonnere hino tabiti e hoore makko, ɓayti ma o yiidi mbalndi e jiwo mo duuɓi mun towa. Kumpital. Si en iwrii ɗon, en hewtiroya e hella Dalaba to, yewten fii anngal hiwaare nden, ton ko daaka mairie on haa hewti e bureau syndicat on, wattodaade e butukaaji ɗuuɗuɗi woni ko bona anniye ɓe bagi, wujji yaadi e jawle ɗuuɗuɗe. Ndun non muraadu ko waɗi ko e oo jemma alatti no weetude tenen 25 lewru juillet 2022. Ɓe bona anniyeeɓe non, ɓe anndaaka fii mun ko hella e jemma on woni ko ɓe hewti e ɗii nokkeeli sifaaɗi fii mun ɗoo ɓe waawi wujjugol. Wano si en ƴetti misal ka daaka mairie ɗon, wonno ko ɓe hewtiri ɗon e hella 4 heures du matin on e wii kumpite ɗen, ka tawata ɓe waawno yaadugol ɗon e ordinateur e mbuuɗi miliyon 2 e ko fawi. Hella kadi non ka bureau syndicat, ɓen non kadi e wii kumpite ɗen, jawle ɗuuɗuɗe, kamɓe kadi wonno ko ɓe waawi hattagol ɗon ko tawata si en ƴetti e misal ɗun hino yaha miliyon 1 e fawɗun guluuji 700 e piiji buy ɗi sifaaka fii mun. Kumpital. Fii hommbugol kumpite men ɗen, en hewtiroyay e hella Jonfo, tawa ɗun ka préfecture Labe, no hollirɗen non ka hunorɗe ko jiwun markun duuɓi 9 haa 10 woni ko lajal mun huuɓi e ka o yooli. Ndun muraadu ko waɗi ko e nder teneere 25 lewru juillet 2022 ka sous-préfecture Jonfo. Kun jiwun non ko kankun e goreeɓe makko wonnoo ko yaadunoo e ngol caangol ɗon fijugol wurinna ko ɓe fayɓe njeego ka tawata ɓe fow maɓɓe wonnoo ko ɓe daɗi yoolagol, kono hedditiiɓe ɓen wonnoo ko daɗi heddii jiwun gootun markun duuɓi 9 kun tun. Kanko non haa fewndo ɗoo ka saa'i on fewndii ɗoo e wii kumpite heɓiiɗe ka nokkuure ton ɗen wonaali ko on jiwo ɗon tawo yiita. Kumpital. Jamaa jentiiɓe Kumpital, ko nii wonɗen hommbirde kumpite men ɗen hannde e nde talaataare 26 lewru juillet 2022. Mi weltanike on onon e ɓeynguureeji mon nokku kala ka hikkonoɗon hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗum muuyo on muuyi, haray yiitidoy ka saa'i jarayɗi. Wassalaam.